Ubomi bunje. Ndizawuphila kanje. It's fine. Ndizayithenga apha kum. Uthenga kuwe. Ndizayithenga apha kum. So, before sihambe man, kule ndifuna ukubuza yona. Okay. Sizophinde sidibane mos. Ndifuna uqonda uba ingaba ndifuna uqonda uyandithanda na. Ne? Nobuntu fundini. Ya, ndihleli naye apha funa qha ekuseni ndiyochama pha kuyo. Yabo. Ndidityaniswe nguzuka lo. Ya, fike ndiye qha ekuse. Ndiyaplana mana apha mani yabo. Ndithi kuye ndiyochama. Xa ndibuye uchama ndifuna uncamisa mna. Ya, sularha. Hayi bo. Sularha mfethu man. Eh? Ya, hanzi umncamisa, umncamisa. Ndisaqala ekuseni ndiyoyika fundini. Ubone ulife abemahla ndenyuka kuxakeka wena mnikazi wam. Yazi mna, at this age of mine, I never thought into yokubana ndingehlelwa zinto ezinje. Ziyandothusa kwam. Ya. Yeah, we can do this man. Yabo. Ufike uhlala phantsi. Then ujonge. Ucimele. Usondele. Ufike kuthanda uzosondela. Yeah, man. Ufike kuthanda uzosondela. Sozangasondeli. Yeah, man. We can do this. Hayi. Soze. Soze ayenze le nto. Uzingantoni? Balo? Hayibo nguNosipho. Xa besisancokola. Hayibo awusamkhumbula umbona uba ngulo mntu ebecele ukuthi ifowuni. Ke ngoku ufuna ntoni apha? Ebedlula nje but ekudluleni kwakhe uye wafila like ufuna uvenda. Efuna uvenda. Indawo yovenda le. Park indawo yovenda ngoku. Hayibo. Utheni kanti unjena awunasizi? Zoba nosizi njani mani? Jomamela. Le ndawo ibhukishwe ndim le for mna nawe. Uyabona mos khala umoya. Ngekho nomnye umntu lapha ngaphandle kwethu. So lo makahambe apha. Awuhambe yaphi? Akakwazi uhamba. Guys, is there any problem? Hayi no akho ngxaki. Hayi, suthi akho ngxaki. Ikhona ingxaki. Sisi, khawuhambe apha esiphazamisa. Bekungekho sidingo sokuthi ugxothele lo mntu. Jomamela. Wena yeke le nto yakho yohamba uthetha nestrange. Apha akho right apha. Apha kuyingozi apha. Kungenzeka na-anything kuwe. So ungaphinde uthethe nezitrange apho ungazaziyo. Savana? Iwesi bendizama umnceda nje umntana Zama uyathetha. umnceda, zama umnceda. Jomamela apha wena nguDr Phil. Uyeva? So awuzangonceda abantu apha. Zama umnceda, zama umnceda. Sorry ke sana. Uthe ubani igama lakho? Oh, ndinguNobuntu igama lam. Oh, sisinobuntu, enkosi kakhulu ngokuhlala nam, uthethe nam. Yazi, after ndithethe nawe, I feel like iingxaki zam zothulekile emagxeni am. Ndiyabulela kakhulu. Nam ndiyafuna kube khona ixesha loba sithi, cause khona into endidlule kuzo. Uphathiswa noZuzeka, andike ndithethe nabo, ngabantu nje endibajonga nje. So unganalo ixesha loba siphinde sithethe. Suwara, Thixo uzolakha icebo. Hayi, ho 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 ho, hayi kaloku, hayi. Ufuna undihaga nje lo mntana? Hayi, ndimthembi. Awundithembi okanye uthembeni okanye usithembise sobabini? Do you think that mna ndingajola nentombazana yakho? Yebhuti, mna ndistraight mna and ndiyazazi ii-type zam. Andinojola nobuntu, andinojola naye mna. Ndistraight mna. Utheni na? Hayi, ungandiqheli kakubi mna. Unjani na? Oh, xolo, sorry. Khona into endifuna ukunika ezi. Intoni? Ndifuna ubhala iinamba zam apha kuze sikwazi uphinde sidibane. Usekakeni wena, bendikuxelele. Yazoleka mama, kuba bencinci ndenze 10. Ye? Nonsense umama wakho, mama. Mama, uyamvakela mfana uthini? Uthini? Ndikuxelele uba if wena ubumncinci ngeke sithi yancinci. Nina? Xelele. Uyamqhela umama namntana. Ndimdala kangaka? Akakandiboni. Masiyekeni le nto, mama. Wena uvale lo mlomo, nyiya begqithi wena. Usinyela kwaba sisuke le thina. Gqiba kasifika apha sicela masiyeke. Hayi, hayi. Vale lo Uyabona noba lo mfana ucinga intoni yena? Ucinga uthe cinga ufundile nalo mfana, into yakhe singandizapha entloko. Uyambona lo mfana wakho, akandazi, undiva ngabathezi bezibali. Ndabona namhlanje uzawukhomba umzini wamambuyo. Mama. Uzawwazi ukungongongo ngesitrike, uzawumpela. Mama ke, hayi mama, uyizisile le nto. Oh mama, andiyithandi ke le nto eyenzeka apha mna. Athi masiyeke. Uyabona unyabe kakhulu, hamba sambe. Mama, bengenoshiyeka. Ndithe hamba sambe. Rhuqe mama, leloo nto lo. Unwanted visitors. Phungile. Zendenza no? Bovumile, endingafuni ndifike apha kule nto, but ke ibehavior yakho kwifemeli yam indifostile uba sibe lapha ngoku. Limenemene wena. Ndinye ukuba ndijola nawe nesista yakho, kodwa wathula. Sis. Hayi, ndandiyazelaphi mna loo nto? Bengayazi mna loo nto. Sothatha ukubhanxa apha mani, utheni na? Yeyi, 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 ungakulungi uthethe kanjalo nomntanam, ndiyamzala. Thetha kakuhle, wagada amagama wakhuphe emlonyeni wakho. Akwa wena nozala. Yeyi, yeyi, ungakulingi. Senditshilo. Ungakulingi. Uthini? Usile lo mama, usile lo. Ndiyambona. Ndiyamuva uba uthini. Hayi, uyaqhela. Ndiyambona. Enjani ukuziqaphelisa wena? Mbambeni. Nimamela nongo? Yintongo? Nimamela nongo? Kuthembisa mama. Nimamela nongo? Mselise. Mama, bengasoliswa. Ndithe mselise. Bengasoliswa. Yeyi, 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 sundiqhele, selise. Khamisa. Selise. Akayise. Yasela. No. Yintoni inyukunyuku nendisalsane yathi ngumfinya? Sis man. Yandishiya. Ndathi ndiza kufumana. Uyambona umntanam wamthi makakhuphe isisu. Iinyanga zakhe zasezihambile. Ngenxa yento yoba ngabana wayethanda wena, zange andimamele. Ndathethana, ndahlala naye phantsi njengomzali, ndimcenga uba ngabana makangayenzi loo nto leyo. Wayenza ngenxa ebethanda wena, ndijikela ngasemva. Qha ngelakhi loo nto leyo wayenzela phi endlini. Ndaqoma ndiza kufumana kulapho ndiza kubamba khona umncinci khona. Ndambona, ndathatha la manzi ndawafaka kule bhotile. Ngamanzi omntanakho la. Ngamanzi alaa mntanakho wayehleli khona la. Ndandishilo, ndathi ndiza kufumana. Uncolile nozala. Yeva. Sis, ndanisuyisha nonke ngamagqirha man. Kanjalo kumamam. Ume awunalungelo lokuthi umngakanani umama fa uthetha loo nto. Esona silwanyana nguwe, eyona nto ingenantliziyo nguwe, sixelela loo nto thina. Amos! Amos, sisi nincolisa nisuyisha nyhani nina nindazi kahle nina. Into zafundanga sisi. Oyima xa usuka apha ke ngoku uzawuya. Yho, ayandiyazi, yazi. I really don't know but ndizobhadula wethu indawo ndiyifumane. Noba ndenze njani. Awunoya kunobangela wale nto ube kwesi simo ke ngoku. Do you think that it is wise into yokubana ndiye kuyo into ethetha naye? Ewe kaloku uzamxelela uba nguye unobangela uba kude kufikelele apha. Yazi wena Nobuntu, that kind of friend endiyidingayo ebomini bam. Ndiyabulela. Masambe siye. Uqondiswe yinto yoba ndimnike inamba yam. Yabona nolubona. Ngathi uzongihethisha. Thobile ngapha bendihethisha. Nawe ngofuna ukwenza the same thing. Ndicela man. Ndicela ungake ngoyenze man. Ngifuna uphinda ndibe hurt. Xelele mos uba ndiyakuthanda. Ndakukhupha ndakuzisa apha. Ngoku ndifuna ukwenza le ndifuna uyenza. Yintoni leyo? Mandla. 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 Ndiyakuthanda ke Mandla. Ndiyakuthanda. Sure ngale nto ithethayo uba uyandithanda? Ewe. Like sure. Ewe Mandla ndiyakuthanda. Qala. If uyafuna uthando lwethu luqine. Kungabikho ngingathembani. Kho nto endicelayo. Ntoni? Qala uzovuma. Yazi uzothi. Bendicela umntana. Yeah? Yeah. And then ndigqibela ndingaka selingapha ngoku. Kwenzeka ntoni apha? Vumza. Bro, what the f, bro? Ento ezizingafundanga zindiselisa amanzi omntanam, bra. Imagine. F. I'm mentally disturbed. I'm mentally disturbed, bro. Ay, that's crazy. Yes. Wena, yena nto ibizele ifamily yakho noba ngaba sesivumza amanzi omntana. Yes. Jonga. Sundiqala kakubi wena. Ungaphinde uthethe kanjalo nomntanam. Ngapha koko ndakubulala. Yandiva? Ndakucupha bhuti. Ndakucupha amatapile yeva? Ndithi ndakucupha. This is not human though. Yeyi, asenze humanology apha. Ndakucupha. Awungeni ndawo. Iindaba zam ezefemeli ezi. Awungeni ndawo. But bendilala nentombi yakho nje. Tell her, bro. Unesibindi sondixelela loo nto babulala nentombi yam. Awunasimilo yini? You guys, I'm gonna call security on you. Security! Security! Sikhona esinayo mhlawumbi security. Susiphambanela hlani nawe wena. I'm gonna go and call it. It's easy, mos. Yeyi. Awuyindawo. Ke. Lasekhaya ubotsho kumntu ukhaphe sisale xa usendaweni labafana andisazi nto wazikhethayo. Ento le nto sisiyoyoyo nje esinyiyabileyo esigqumathele ngefele legusha. Le nto andiyazi ke le sisilwanyana uqobo. Ndiyazi le nto awuyikhetha xa ujonge phi. Mama, uvile uvumile uthe angasuyisha le nto siyenze kuye. Ubekho lowo lapha phambi kwam, ufike wayibhaqa yonke le nto siyenze apha. And then nyhani shem singabanjwa, ndifuna ubanjwa. Funeke ke sizikhuphe ekubanjweni, senza njani uze singabanjwa? Funeke sicime evidence ngoku. Oh, unyanisile yazi. Kunganjani uba ngabana senze laa nto sasenze kudokaphi? Mama, kusemini ngoku, like abantu bazasibona. Asinokwazi uyenza ngoku loo nto. Singayenza noba kuphi mntasi, unyanisile. Ndindiva kakuhle okanye zindlebe zam okanye ntoni nawe? Nithi guys masikidnapha nozala? Ah, niyadlala nina. Ah, hayi. No, bro, there's no way they can kidnap us. Oh, mama. Look at these cheeks, man. Masiyeke le nto, ndiyacela, siyeke. Ndiyabona ngoku seyiphume ngapha kwezandla. Masiyekeni, bekudala ndithi masiyekeni le nto, masiyekeni mama. Hey, vala umlomo wena, sizawuyenza le nto. Thula, nyabe gqithi mani. Ngenani kuyo. Iza wena. Mama, abafanga abantu. Abafanga abantu. Ndiyayazi le nto ndenza apha. Kukho abantu bafileyo apha bangaba. Nazo ingxoxo. Yho, yho, yho. Ntombazana, phendula. Unazo na ingxowa? Semini apha. Nalo Sibone ixesha. ngabanye abantu. Sola nobe ndinibizelani, yho. Unazo na ingxowa? Yho, khawuthethe. Hayi, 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 umntana lixanduva mani. Yho, yinto endizayithini ngokuba nomntana ndingakhange ndiyicinge noyicinga loo nto. Senditsho like umntana yinto eplenwayo mani. Ngoku uzawufuneka ndiyeke isikolo ngoku ndihoyane nomntana ngoku. Uzawufuneka ndithenge amapisi, uyaziqonda uba zidura kanjani ezo nto amanapkeni. Yho, hayi, mani, yho. Kufuneka ndisacrifice ndenze zonke ezi zinto, ndibe nexesha nomntana, izinto endizithandayo zizawufuneka ndiziyeke ngoku ndihoyene nomntana. Khona ndizoyiqala njani ekhaya le nto? Ndizamxelela njani umama ukhe ngoku uzazi intombi ndimithisile? Uzawuphambana laa mntu because into ayifunayo ufuna ndiqhubekeke nesikolo, ndibe nomsebenzi endiwuphangelelayo endiwufundeleyo. Ngoku xa ndizawuveske ndimchazele uba okay ndinomntana, yho hayi izawube yho ingxaki le. Kona what about uThobile ke ngoku? Jonga, cela uyeke ngoThobile. Asithi ndim umntu wakho. Yekana noThobile umntu wakho. AyingoThobile umntu wakho, ndim umntu wakho. Mandla. No man, senditsho like ndithini ndimxelele. Hayi jonga, uxhomekeke kuba ungamxeleli okanye sumxelela. Andingendawo Mandla. Yena uzayithatha njani yena khona le? Uzayithatha njani, uzawuthini ngoxa ndimxelele uba okay ndizawuba nomntana nomnye umntu? And unentliziyo encinci uThobile. Angakhathazeka nandimxelela le nto, nangazilimaza nozilimaza. Ke ucima mna ndizawufila njani mna xa zibulele, ndiyazi uba ubulewe ndim ngento isuka kum endimxelele yona. Ucima uzawuthini? Ndizawufila njani mna? Yho, hayi, le into uzawufuneka ndiyihlalisise ndiyicingisise, ndiqonde uba ndizawukwazi uyenza. Ndiza kukhathaza omnye umntu ngoku. Uyazibona umuncu kanjani mani? Yintoni le gqibo oyithetha kum? Ayikhora ehe. Uyamfuna umntana okanye awumfuni, myeke. Into ezawuvese yenzeke ukuthi kukohlukana because awufuni uba nam mos. Iyacaca awufuni ujole nam. Ucinga nani noThobile? Njani ucinga ngoThobile? Asindim umntu ojola nawe. Ngoku anditsho uba Ucinga no Anditsho Jonga, uba mayiphele, ndimfuna, mayiphele, ndicela mayiphele, undimamele, andizokwazi, ndicela andizokwazi, mayiphele, mama. Baby. Hayi. Baby. Hayi. Ndiyacela man, baby. Mntana, but le nto Ufuna inzima ntoni? kum kaloku. Inzima le nto uyifunayo. Mandla, andizokwazi. UThobile funa umkhuphe entloko kuwe. Yho. Mkhuphe uThobile. But awu-understand, baby, ngicela ukhe ndimamele, ndiyacela torho. Ndiyacela. Uzondishiya kanje ke ngoku. Baby. Sithando sam.